Oz va schon en ina coola mondura, ne ve? Aber quella drovi è, perché io sun sin viseta tels pompiers e nus sclerin oz la damonda tgei drovi tut per stizzar in fiug. Igl emprem stop ei a Tuseun sigl areal da trenament dils pompiers dil Grischun. Cheu san pompieras e pompiers trenar pil cass urgent cun fiug real. Oz figenza quei cugl instructer da pompiers Ramon e sia squadra. Hallo zusammen, buonasera. Buonasera, ciao Ronja. Als leser beneventar coter la prova dils pompiers. Questa sera quist treis containers am provainsa da stidar il fi a trenar culava da decantun dretg. Et Ramon, quei che ei schon un ualti greva, du se buc comodeivel. Da co ston se vien tot quei sco pompiera? Ja, cler che ston se krain ci nus gian giu aint fi oder lain spindrar, allora schi vain betg aint la drecha vischadeira, vigni privlux. Che antscheva schon ils calzers, che in calzer ot, ci schurmegia ils caltschogns ed er las solas, betg las gottas vegnan tras oder strubas. Anavant ils gans ad er il casc, ci tigna ora tant di fi, ad er naturalmaing ci dat sur en che i schon sehr schurmegies. Sas forse declarar che ha lu quella jacca en auter che quella che va schocca din en? Nus vain co er en material special, sche te accorges che zichel allora vas veis der che pi gross at che tigna ora i fi en sesez. Et tochen cons grads schurmegia lu quei resti? Sa be can grazie an propi an pruor che, aber enten en fisch en sperten eda tranter 200 a 600 fin 800 grads. Si tochen 600 grads? Correct, ja. Boah, ad in gi da calira da stad eisi forsa 36 grads, also krass. E ti has avon gia repartiu els en gruppas, tge rolla vai jeu oz? Te has la rolla ne da Frank da vudar tiers, te poss vudar tiers en ox ne dall'emprema chargia siva eventuell poss te recrainte cun els naturalmaing. Also lu hast jeu oz ti da cun da stizzar il fiug. Vudar, ste vin se dar fi. Varascha quei gartegia. Bien, lu fidanza. Oz exerciteschan els da stizzar plirs fiugs en casa. Per exempel sche la stiva, la cuschina ni tgei el curtgin brigia. Ramon diregia dad odadò cu e co il fiug brigia. Ed ils pompiers ston reagar tut tenor situaziun sco en realitad lu è. So Ronja, oz vegn te per mans. Ti te dir schon in gaffaleu, tuts van schon in pass davent, per buin bien segn. Na, cheu vegn luvrau serius. Avon che mun el fiug trenoi nus mintga pass, pertgei la segirtad ei il pli impurtont. Gl'emprem maroinsa sigl uder. Per lez sans adattar ina massa caussas. Per exempel con bia aua che vegn allegà ed è il radi dall'aua. Poia sch'el duei plitost esser in scut avon ins per schurmegiar avon il fiug ni esser pli setels e sprizzar pli lunsch per stizzar il fiug o da distanza. Bien, quei fuss capiu. Lu si cul schurmetg da flad. Oh, schon aunc grev. Mo daco ston pompieras e pompiers atgna metter si ina mascra da schurmetg? Il schurmetg da flad drova ils pompiers per seproteger dal fiug e surtut dal fem. Quel ch'ei grad aschi malsegirs sco il fiug sez. Fem cuntegn ina massa differents gas toxics che caschunan gronds donns en nies tgierp. Surtut in gas ei fetg malsegirs, il monoxid carbonic. In gas ch'ins freda e vesa buc. Sch'ins tila giuaden el fem setschenta quei gas nuscheivel en nies tgierp. Leu blochescha el il transport d'oxigen el saun. Detg sempel, nies tgierp survegn memia pauc aria e stengia. Pervia dalla munconza dad oxigen survegn ins mal al tgau, vegn stuorns ed ins vegn senza schientscha. Quella toxicaziun va fetg spert. Tre quater tocca tschun gadas profund flad en ina stanza plein fem sa gia esser mortal. Las biaras persunas che vegnan spendradas en in fiug han buc barschaments, mobein ina toxicaziun da fem. Grazia alla butteglia d'aria alla mascra san ils pompiers trer flad el fem ed ascheia spindrar persunas senza metter sesez en prighel. Huh, oz vai liber. Naturalmein survigilau dils profis. ed jeu davontier dil tut. Wow, tgei experientscha! Bravo Ronja! Quei ei stau mega cool ed jeu hai propi sentiu quei ei in collavurar ensemen el team ed has ti saviu che las biaras persunas che s'engaschan tiels pumpiers fan quei en lur temps liber. En Svizra ein mo circa meglier 200 persunas pumpiera ni pumpier da professiun. Quei cunzun els marcaus gronds. Bunamain 78 milli persunas s'engaschan voluntariamain tiels pumpiers. Ni meglier detg, atgnamain del survetsch da pumpiers obligatorics. Quai per tut las persunas che circa denter vegn e tschunconta onns. Ins ha denton er pagà, e lu sto ins buc far il survetsch. Quel sistem nomn'ins il sistem da milissa. Perche quellas persunas han atgnamain in'autra lavur. Aschia è Arlene, Duri ed Elinora. Els habiteschan en in pign vitg en ina vallada el Grischun e lavuran sco tgironz, architect e mecanista. Sch'enzatgi en lur regiun drova agid e telefonescha alla numra d'urgenza dils pumpiers Tschenna-Jotg, datti in alarm. Els ston lu schar grad giu la lavur ed immediat ir a gidar nau che brigia e drova agid. Pumpieras e pumpiers da milissa ein impurtonts, perquei ch'ellas ed els ein en cass urgents spert sil plaz e san gidar. Perquei tochen ch'ils pumpiers da professiun fussen d'in grond marcau si en nossas valladas, fuss la casa da ditg barschada giu, ni il giat schulaus giu dalla plonta. Sche va per spindrar vetas, vala mintga secunda. E per quels cass urgents exercitescha questa sera ina entira squadra da pompiers a cunter el Sursès. Wow, aschi datier dad autos da pompier eri mai e per stizzar fiug drov'ins propi ina massa material e nus mein nus a mirar tge chi ha tut en quels autos. Codrugna, per stidar fi sto ins haver crava. A che auto per exempel se tremera 500 liters ava. Also vus prendis cun vossa atgna aua per stizzar in fiug? Correct, aber quella tangia enzacuras be pli. Also cun 3500 liters ava, schi va in bler tacea ins gnanc or 10 minutas. Perquai hai dapertut spervoglia hidrants. Quels ein colligiai cun ina canalisaziun dad aua sutterrana. E cheu vidlunder vegnan uss ils uders. Ed egl autocisterna hai ina massa da leds. Ed è schoc differents uaffens, perché seigien pronts per mintga cass. Aschia han ils pompiers dil Sursès è ina autoscala. Allora stehen Sie in cun ella? Ma naturalmaing pudain eir cun ella. Cool! Nice! L'autoscala drova ni per stizzar fiugs da surengiu, ni schi ston spindrar ina persuna o dad ina casa. Tochen 32 meters siado va quella scala. La detga survesta. Ha schon gasteu spindrats ti da sicheu? Na, schi jod betg stanc. Also ci van schon gi or da chas. Aber lo eran ster, ja, forse di 16 meters. Ei schon stau mega impressionant, aber quei buin termagl, mobein i sun fetg leda ch'ins drova quel buc memia savens el mintgadi. Ed oz vegn exercitau intierin in cass urgent. Ina casa brigia ed en leu hai aunc ina persuna. Ed jeu sun quella persuna che han da spindrar. La truppa ei serepartida en gruppas e mintgina e mintgin sa exact tge ch'el ha da far. E schi ei mo in exercezi ed il fiug ei fem da teater, vegn tut priu fetg serius sco sch'i fuss in ver cass. Aschia vegn è trenau co luvrar segir. Mai duess in pompier metter en prighel soia atgna veta per spindrar zatgi auter. Perquei datti in survigilader che ha la survesta che tuts han aunc avunda oxigen el schurmetg da flad e che tons pompiers che ein en casa vegnan è puspei anò. E per che negin va a piarder el fem, ein ligiai in vid l'auter cun ina suga. Oz mara schi anflan moi. Moja rolla giugar ina persuna che ha tema rössa zuppada. En quei massa fem ves'ins nuot e perquei hani apparats specials per anflar las persunas. Einsatzleiter von Trupp 1, wir haben die vermisste Person gefunden und bringen sie jetzt raus. Vai a DKP. Puh, per cletg han anflau mei spert. Aber sche ti vegns inaga en ina situaziun, bo fai sco jeu. Bo sezuppa, mobein cloma per agid. E perquei ch'il fem nuscheivel va ad aul, stai giu bass. So, ed jeu sun en segirtad e stoi è buc pli ver tema. Also, igl exercezi ei a fin. Grazie fetg, Ramon, che ti has priu cun mei oz. Grazie fitg d'esser rivada, dass der fa cun cun nus questa sera. Ja, fetg bugen, questo è mega mega cool. Ed aschia havessen nus è sclariu la damonda, tgei drovi tut per stizzar in fiug? I drova in bien team, bia exercezi, ina massa material, aua, communicaziun clara e la finala engaschi e curascha dallas pompieras e dils pompiers. E buc emblida, la nombra dils pompiers ei 108, ti astgas adina telefonar cu ti drovas lur agid, ei emporta buc da tgei uras, tgi pren adina giu. So, ussa vess jeu aber schon aunc gust adina gaschar la sirena. Ok, la sirena ei propi buc in termagl, quella eins mo i, cui vala serius. Ed en cass Mincha secunda quenta el cumbat encunter il fiug e pervi da quai ston ils pumpiers esser sperts. La regla, schi brigia ein els enteifer diesch tocca 15 minutas tar toi.